Hello my dear friends, once again good morning to all of you. So this particular video lecture is regarding the topic number 7. Our topic number 7 is the title of this particular topic number 7 is design solution. What is the name of this? Design solution. Okay, so here in the particular video lecture you learn regarding how contributor can design their solution whenever they have to face any problem. At that time how they have to decide whatever the decision they have to consider for the particular solution of the problem. Okay, so design solution એટલે તમે એવું કહી શકો કે કન્ટ્રીબ્યુટર છે તો એને કોઈ પ્રોબ્લેમ ફેસ કરવાની જો આવી છે તો પછી એના માટે કયા સોલ્યુશન જે છે એ ડિસાઇડ કરશે. બરાબર, તો શરૂ કરીએ. સો ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ વુ ઇઝ અ કન્ટ્રીબ્યુટર કે તમને ખ્યાલ જ છે લાસ્ટ 5 or 6 વિડીયો લેક્ચર્સથી આપણે ભણતા આવ્યા છીએ કે કન્ટ્રીબ્યુટર એટલે કોણ કહેવાય. One who makes the difference in the lives of the people around him. One who thinks of giving something and promote the win-win situation. કોઈ પર્સન છે કે જે એની આજુબાજુના લોકો છે એનામાં હંમેશા એના સારા માટે વર્ક કરતો હોય. કોઈ પર્સન છે કે જે હંમેશા એવું વિચારતો હોય કે કંઈક આપવું જોઈએ, કંઈ લેવા કરતાં કોઈને કંઈક આપવું જોઈએ, ગિવિંગ સમથિંગ. દેન પ્રમોટ ધ વિન વિન સિચ્યુએશન. વિન વિન સિચ્યુએશન એટલે શું કહેવાય કે સામે તમારી જે અધર પાર્ટીઝ છે અને તમે છો તો બંને વચ્ચે વિન વિન સિચ્યુએશન એટલે કોઈને પણ લોસ ન થાય એવા ડિસિઝન લેવા જોઈએ. બિલીવ ઇન ધ મેન મેકિંગ રાધર દેન ધ પોલિશિંગ ઓનલી ધ વન સાઇડ કે હંમેશા એવું વિચારશે કે પોતે કંઈક પોતાની એક હ્યુમનિટી એક કોઈક સ્ટેટસ ડેવલપ કરવું એ એવી રીતે વિચારે છે કે એક સાઇડ પોલિશિંગ મીન્સ કે પોતાનું સેલ્ફિશનેસ એ વિચારશે નહીં. થિંગ્સ ઓફ વી ડોન્ટ આઈ કે એ પોતે સેલ્ફ સેન્ટર હશે નહીં, હંમેશા બીજા લોકો પ્રત્યે એ વધારે કન્સર્ન હશે. So contributor's approach is the various situation in the life and workplace with the unique mindset, and the mindset will be contributor mindset કે mindset એનું કેવું હશે? contributor type કે self center નહીં, હંમેશા help કરવા માટે ready. The first aspect of the contributor mindset is the contributor's willing and the capacity to the solution કે એનું મેઇન જે ફંક્શન હશે એ શું હશે કે કન્ટ્રીબ્યુટરને કેપેસિટી પ્રમાણે એ પોતે હંમેશા એની વિલિંગનેસ હશે, ઈચ્છા હશે કે પોતે પોતાની કેપેસિટી પ્રમાણે હેલ્પ કરવી. When they face the challenges, the contributor's first response is can we find a solution કે એનું પહેલાં ફર્સ્ટ ક્વેશ્ચન એ હશે કે શું આપણે આનો કોઈ સોલ્યુશન લાવી શકીએ. But this not all. The contributor also finds a solution કે સોલ્યુશન એ ફાઇન્ડ પણ કરે છે. Contributors is develop the capacity to find the solution through the continuous practice or the learning from the contributors કે એ કન્ટિન્યુઅસ પ્રેક્ટિસ કરીને જે છે એ એવા સોલ્યુશન ફાઇન્ડ કરશે કે જેથી એ કોઈને પણ નુકસાન ન થાય. કન્સેપ્ટ એક્સપ્લોરેશન જોઈએ. સો ડુ નોટ કીપ રિજિડ માઇન્ડસેટ કે રિજિડ માઇન્ડસેટ એટલે કે નેરો માઇન્ડેડ તમારું માઇન્ડસેટ હોવું જોઈએ નહીં. સો અહીંયા તમે જુઓ નોન કન્ટ્રીબ્યુટર્સ આર ઓફન રિજિડ અબાઉટ ધ પ્રોસિજર ઓર ધેર ઓન વે ટુ ડુઈંગ થિંગ્સ ઇન્સ્ટેડ ઓફ ફોકસિંગ ઓન ધ ગોલ કે એ પોતે હંમેશા રિજિડ માઇન્ડસેટ હશે અને ઓલવેઝ એનું ફોકસ એવું હશે કે રિજિડ ટાઈપ એનું માઇન્ડસેટ હશે અને ફોકસ એનો ગોલ પર હશે. અહીંયા તમે જુઓ I don't care if don't complete on this time or the quality is not good. I follow the strict procedure કે એને શું હશે માઇન્ડમાં કે મને કંઈ પણ નહીં, તમારે મારે ખાલી મારા ગોલ જોઈએ, મારું ગોલ અચીવ થવું જોઈએ. હ્યુમન્સનું જે થવું એ થાય, એમ્પ્લોઈઝનું જે થવું એ થાય, મને મારો ખાલી ગોલ અચીવ જોઈએ. અહીંયા એમ્પ્લોયરનું એટીટ્યુડ નોન કન્ટ્રીબ્યુટરમાં એવી રીતે હશે. contributor હશે તો contributors are focused on the goal and find the appropriate method to achieve them within the framework or the system. So let us find a way to achieve the goal કે અહીંયા જે છે એમ્પ્લોયર હશે એ ટોટલી કન્સર્ન હશે એમ્પ્લોય સાથે અને એવી રીતે ટ્રાય કરશે કે જેથી સારું સોલ્યુશન લાવી શકાય. Rigidity exists in the society in forms of like people. Henry Ford on the model of tea is available in any color as long as it's black. Then system, there are the bureaucracy at the workplace like BSNL, bhai saheb nahi lagega. Then idea is very critical.
nobody can pass the sound of the barrier, so everything is then be inverted has been the invented. So our culture is to be a drum. કે રિજિડ માઇન્ડસેટ કેવું હશે કે પીપલ હશે તો એને એવું હશે કે કોઈ પર્ટિક્યુલર પ્રોડક્ટ જોઈએ એટલે જોઈએ જ, કે પીપલ દ્વારા તમને પહેલાં શું સમજાવ્યું છે કે પીપલ્સ છે તો એ પર્ટિક્યુલર પ્રોડક્ટ પ્રત્યે અફેક્ટેડ હોય કે આ પ્રોડક્ટ તો આ પ્રોડક્ટ જ જોઈએ. ઇટ્સ અ વન ટાઈપ ઓફ રિજિડિટી, રાઈટ. દેન સિસ્ટમ, તો સિસ્ટમમાં શું હશે કે બીએસએનએલ છે તો એ એવું કહેશે કે બીએસએનએલ તો એ તો લાગે જ નહીં ભાઈ, બીએસએનએલ ના લેવાય, બરાબર. આઈડિયાઝ જે છે એ શું કહે છે કે આઈડિયાઝ ઇઝ વેરી ક્રિટિકલ, કે આઈડિયા છે એ બધા લોકોના બદલાતા હોય. ઘણીવાર શું થાય કે ભાઈ બેરિયર, સાઉન્ડ બેરિયર ક્રિએટ થાય છે ભાઈ આઈડિયામાં. આઈડિયા જે ફોન છે એમાં, બરાબર, આઈડિયા જે કંપની છે, આઈડિયા જે સિમ કાર્ડ જે પ્રોવાઈડ કરે છે ફર્મ, કે એમાં નથી આ કરતું, બરાબર છે. એટલે વન ટાઈપ ઓફ રિજિડ માઇન્ડસેટ. Then think of alternative solutions and idea. Non-contributors are the do not consider the new possibility in their things. કે non-contributor હશે તો એ નવા things, નવો રસ્તો એ ગોતશે નહીં. There are always only two ways. We must choose the one thing. કે અહીંયા yes or no બે જ એને સોલ્યુશન હશે, કોઈ મિડ વે કે કોઈ વચ્ચેનો રસ્તો હશે નહીં. Contributors are considered the new alternative and the possibilities in that thinking. So can we took for the third way and to be a combines the most of benefit of the both choice. કે અહીંયા contributor હશે તો એ એવો મિડ વે પસંદ કરશે કે જેનાથી બંને પર્સનને ફાયદો થાય. Generating the new possibilities is the first step in the creating the innovation. So how do you discover the create the possibilities? First one is start with yourself. કે પહેલા સૌથી પહેલા પોતાની પરથી સ્ટાર્ટ કરો. You probably have the millions of good views and the ideas and located the right there your head already. So you just have to get the hold them and pull them out. કે તમારા માઇન્ડમાં ઘણા વિચારો આવતા હોય તો એ વિચારને તમારે હોલ્ડ કરવાનું છે અને એને બહાર લાવવાનું છે. Learn about the community. So you need to gather the enough information to from the overall pictures of people's interests, struggles and the similarities, values and difference. કે તમારે જે છે સૌથી પહેલાં તમને જે આઈડિયા આવે છે એને હોલ્ડ કરવાનો છે, એને ડેવલપ કરવાની ટ્રાય કરવાની છે, અને આજુબાજુ જે પણ સોસાયટી છે એને રિગાર્ડિંગ તમારે ઇન્ફોર્મેશન લેવાની છે. Then think about the future. We can make some educated guesses and then have to those guesses maybe help to your figure out the next step for the work for our community. કે તમારે પછી ફ્યુચરને ફોકસ કરીને થિંક કરવાનું છે, ફ્યુચરને વિચારવાનું છે અને પછી ડિસિઝન લેવાના છે કે ફ્યુચર જે છે તો એમાં હું જે ડિસિઝન લઉં છું તો એ શું એનું પરિણામ આવશે ફ્યુચરમાં. Then get beyond the hopelessness. Difficult time being a creative and thinking about the new possibility. કે કોઈ પ્રોબ્લેમ આવી છે તો એમાં હોપલેસ નથી થવાનું, કંઈક ન્યૂ જે છે એ થિંગ ડિસાઇડ કરવાની છે, એને એડમાયર કરવાનું છે, એને સર્ચ કરવાનું છે. Be the courageous. In the order to creative you have to courageous and you have made to dare to things is way different from the other. કે ન્યૂ કરેજીસ ફાઇન્ડ કરવાના છે, હિંમતથી કંઈક નવું સાહસ કરવાનું છે. Here one example I consider that all-wheel drive and the web-wheel right is an inventor of the aeroplane. કે એરોપ્લેનને ઇન્વેન્ટ કરવાવાળા બે રાઇટ બ્રધર્સ જે આપણે કહીએ છીએ એ બન્યા છે. The airplane is stay up in the air because it doesn't have the time to fall. બરાબર છે કે એરપ્લેન જે છે એ શું કામ ત્યાં રહે છે કે એની પાસે ટાઈમ નથી નીચે આવવા માટે, ફોલ. So both Wright brothers are never graduate from the high school. કે કોઈ સારી એવી સ્કૂલમાંથી એમણે ગ્રેજ્યુએટ પણ નથી થયા. In 1889 the Wright brothers have started the West Side News and it was a weekly newspaper that the Webber and Orville Wright have to publish briefly in 1889 and 1891. કે એક વેસ્ટ સાઇડ ન્યૂઝપેપર છે કે જ્યાં એ લોકો વર્ક કરતા હતા બંને ભાઈઓ. In 1893 Wright brothers started the bicycle shop and that allowed them to rent and repair the bicycle. 1893 માં બંને ભાઈઓએ એક સાયકલ રિપેરિંગની શોપ સ્ટાર્ટ કરી કે જ્યાં એ લોકો રેન્ટ પર સાયકલ આપતા હતા. ઓનલી ધ 5 of the Wright brothers bicycle is exist to this day. બરાબર છે. Then they have to gain the mechanical skills and essential for their success by working for the year and the shop will be a printing press, bicycles, મોટર્સ એન્ડ અધર મશીનરીઝ. કે આ 5 વર્ષમાં એમણે બધી મેકેનિકલ જે સ્કિલ હોય છે એ બધી એમણે ડેવલપ કરી.
Their work with the bicycle in the particular influence to their brief unstable vehicle like a flying machine could be control and balance with the practical. અને પછી એમણે એ અનસ્ટેબલ વ્હીકલ જે છે એને એમણે એક ફ્લાઇંગ કેવા ઇન્સ્ટ્રુમેન્ટ એમને એપ્લિકેબલ કર્યું. એન્ડ ધીસ શોઝ દેર કન્ટિન્યુઅસ ડેડિકેશન ટુવર્ડ ધ વર્ક એન્ડ ઇમ્પ્રુવિંગ દેર સ્કિલ. કે આપણને એવું બતાડે છે કે એને પોતાના વર્ક પ્રત્યે કન્ટિન્યુઅસલી 5 વર્ષ સુધી ડેડિકેશનથી વર્ક કર્યું અને જેના કારણે એમને સક્સેસ મળી. When the world was thinking of the way to speed up the travel or the land and water, they came up with the completely new idea, travel in the air. બરાબર છે. કેવી રીતે? કન્ટિન્યુઅસલી એમને શું કર્યું? ડેડિકેશન. That's why they have to achieve success. Then the first leaf of by mankind on the December 17, 1903, the Kitty Howe and the North Korea, they have to be a right fiber became the first powered and the heavier than the air machine and achieved the control into be a sustainable flight with the pilot and the abroad. કે abroad જે વિદેશમાં સૌથી પહેલા એમણે એક માણસ સાથે સૌથી પહેલા 1903માં એમણે 1903માં સૌથી પહેલા એક માણસ સાથે એમણે એરોપ્લેનને જે એ ઉડાવ્યું. They further experiment in their own wind tunnel and after being the success in the first flight on October 20, 1904, they the Wright brothers is a few first camper cycles and in aircraft and the to fight on the 1 minute and 36 meters covered the 4080 feet and in 1905 they the October 5 there's a Weber have to make the amazing flight and the circles to be a 30 minutes and 39 minutes of the total distance of 24 and 1.5 miles and the flight is to be discontinued because of it ran out of the fuel. કે પછી એમણે એક માણસથી શરૂઆત કરી અને પછી એમણે નવું પ્લેન બનાવ્યું કે જેના દ્વારા સૌથી વધારે ડિસ્ટન્સ છે કવર થઈ શકે. દેન કન્ટ્રીબ્યુશન આપણે જોઈએ તો એ 1905માં એમણે ખાલી 1% કર્યું હતું અને સી નાવડેઝ આપણે જોઈએ છે કે ફાઇટર પ્લેન્સ છે, જેટ પ્લેન છે આવી ગયા છે. ડોન્ટ ગીવ એક્સક્યુઝિસ કે એક્સક્યુઝિસ ન આપવા જોઈએ. તમને ક્યારે પણ વર્ક આપીએ છીએ એઝ અ સ્ટુડન્ટ ત્યારે પણ ઘણીવાર એક્સક્યુઝિસ આપતા હોય છે કે ભાઈ અમારે તો આ પ્રોબ્લેમ હતી તો મેડમ ટાસ્ક ન થયું, ટેસ્ટ ન આપી. સો ડોન્ટ ગીવ એક્સક્યુઝિસ ન આપવા જોઈએ. So non-contributor being the discuss the all difficulties involved in the accomplish a goal. So can this done? So but means અહીંયા શું છે કે પર્સન જે છે એ કોઈ દિવસ પોતાનું વર્ક ટાઈમ પર કરતા નથી અને હંમેશા એક્સક્યુઝિસ આપવા માટે રેડી હોય છે. Contributors being with the assumption they have to goal need to achieve. So can this done? Why not? Let me us to find the way and we will do it. When the facing a problem કે જ્યારે તમે કોઈ પ્રોબ્લેમ ફેસ કરો છો સો નોન કન્ટ્રીબ્યુટર ગીવ ધ all types of excuses and whatever they have to some problems cope up they have to now to going the push them and the extremes. For them they have to glass is the always half empty. કે ઘણીવાર આપણે કહીએ છીએ કે ગ્લાસ છે, ઘણીવાર તમે એક્સપેરિમેન્ટ પણ કરો છો કે ગ્લાસ છે ને અડધો પાણીથી ભરેલો અડધો ખાલી હોય તો જે નોન કન્ટ્રીબ્યુટર હશે તો એને ખાલી જ દેખાશે ગ્લાસ. બરાબર છે. તો એના માટે શું છે કે એને પ્રોબ્લેમ્સ જ દેખાશે અને સોલ્યુશન દેખાશે નહીં. Contributors on the other hand they have to be will do the attitudes not just can do but they have to glass of the always the half full them. કે હંમેશા પ્રોબ્લેમ હશે તો એમાંથી પણ એ સોલ્યુશન કાઢવા માટે રેડી હશે. Having a such attitude in the actual about the making a decision to look the solution and rather than just the problem. So how to the cultivate this can do attitude કે આપણે આવી રીતે can do attitude કેવી રીતે ડેવલપ કરી શકીએ? સો કેન ડુ એટીટ્યુડ જે છે એ કન્ટ્રીબ્યુટર ડેવલપ કરી શકે. કેવી રીતે? કેન ડુ એવરીથિંગ એન્ડ ઇમ્પોર્ટન્ટ ઇનફ ફોર ટુ ડુ મી એન્ડ ઇટ મે નોટ ડુ બટ વન્સ યુ કેન ડુ થિંગ યુ કેન ડુ એવરીથિંગ. કે એકવાર તમે એવું ડિસાઇડ કરો છો કે હું આ કરી શકીશ તો તમે બધી જ વસ્તુ કરી શકો છો. I may do the best everything but I can do everything. Then there will be a limitation but I can do. And I will be need the help for the I can do everything. કે હંમેશા હેલ્પ માટે રેડી રહેવું અને હંમેશા બીજા લોકોને મદદ કરવા માટે રેડી રહેવું. સો અહીંયા તમને ખ્યાલ છે વન ઇન્ડસ્ટ્રીયસ્ટનું મેં એક્ઝામ્પલ લીધું છે રતન ટાટા. Ratan Naval Tata is the present chairman of the Tata Sons and therefore the Tata Group. He also the chairman of the major Tata companies. He had the determined to set up the plan for the
Tata Nano in India, he faced the major opposition and struggle with the land acquisition and the controversy and acquisition of the proposed for the nano factory of the Tata Motors at the Singapore in the Hooghly districts and West Bengal in India. But despite of this problem he faced by him, he didn't give up and he find the solution for the growing the opportunity in the Sanand, Gujarat. He is the major concern for the whole way and was not just his own profit but the comfort of the middle class. કે તમને ખ્યાલ હશે કે નહીં, પણ હું એક્સપ્લેન કરવા માંગીશ તમને કે ટાટા જે છે એ ટાટા નેનો જે રતન ટાટાનું એક ઇનોવેશન હતું કે એમણે એકવાર રસ્તા પર જતા હતા અને એમણે જોયું કે મિડલ ક્લાસ ફેમિલી જે છે એ ટુ વ્હીલર પર જતું હતું અને કોઈ પણ મિડલ ક્લાસ ફેમિલી હોય તો એનું એક ડ્રીમ હોય છે કે એની પાસે ફોર વ્હીલર કોઈક વ્હીકલ હોય. તો એના માટે એમણે એવું ડિસાઇડ કર્યું કે હું એક એવી ફોર વ્હીલ બનાવું કે જે મિડલ ક્લાસ એફોર્ડ કરી શકે. તો એના માટે એમણે સૌથી પહેલાં અહીંયા તમે જોઈ શકો છો કે સૌથી પહેલાં એમણે જે છે આ પ્લાન્ટ જે છે એ વેસ્ટ બેંગોલ બરાબર છે પશ્ચિમ બંગાળમાં જે છે એમને મૂકવાના હતા, પણ પશ્ચિમ બંગાળના લોકોએ એને અપોઝ કર્યું અને પછી એમણે ફાઇનલી આપણે ગુજરાતમાં એ ટાટા નેનોનો પ્રોજેક્ટ આવ્યો. એમણે શું કામ આવું પ્રોજેક્ટ કર્યું કે જસ્ટ પછી એમાં કોઈ ક્વેરી આવી અને એ પ્રોજેક્ટ કેન્સલ થયો, બટ સ્ટાર્ટિંગમાં જે છે એમણે એ ફેસ કર્યું અને ટ્રાય કર્યું કે મિડલ ક્લાસ ફેમિલીને એ ફોર વ્હીલ પ્રોવાઈડ કરી શકે. દેન ફિયર ઓફ ફેલિયર, કે જે નોન કન્ટ્રીબ્યુટર હશે તો એને હંમેશા એના માઇન્ડમાં જે છે એ ફિયર હશે, એક ડર હશે કે ભાઈ હું આ નહીં કરીશ તો હું ફેલ થઈ જઈશ. બરાબર છે. નોન કન્ટ્રીબ્યુટર્સ હેવ ધ ફિયર ધ ફેલિયર એન્ડ ફોર ધેમ ઇઝ અ લાઈફ ઇઝ અબાઉટ સેફટી એન્ડ પ્રોટેક્ટિંગ ધેમસેલ્ફ. સો અહીંયા એક્ઝામ્પલ છે, આઈ વિલ લૂઝ ધ કોન્ફિડન્સ વોટ વિલ બી હેપન ટુ માય ઇમેજ, સો આઈ કાન્ટ ઇવન ધ ઇમેજ એન્ડ ધ કોન્સિક્વન્સીસ. કે અહીંયા જે છે નોન કન્ટ્રીબ્યુટર જે છે તો નોન કન્ટ્રીબ્યુટર જે હશે એ હંમેશા જે છે એને શેના ફોકસ હશે, એને એની ઇમેજ પર ફોકસ હશે, એને કોઈ ન્યૂ થિંગ ન્યૂ ઇનોવેશનમાં કોઈ પણ ઇન્ટરેસ્ટ હશે નહીં. Then contributor is a overcome their fears and failures and the adventure at the full of challenges. કે હંમેશા ઓવરકમ કરશે ફેલિયર્સને અને હંમેશા ન્યૂ ચેલેન્જીસ એક્સેપ્ટ કરવા માટે રેડી હશે. સો ફેલિયર વિલ બી બીકમ they have to be a dipping stone to success and the experience will be the improved for the products and whatever the success is a failure will be become the stranger and the wiser through the experiment. કે હંમેશા કંઈક નવું એક્સપેરિમેન્ટ કરવા માટે નવો પ્રયોગ કરવા માટે રેડી હશે. એમને કોઈ પણ ફેલિયર થાય છે તો એનાથી એને ડર હશે નહીં. અહીંયા આપણને એક કેસ સ્ટડી આપ્યું છે, થોટ ઓફ ધ લાઇટ. તમને ખ્યાલ જ છે. સો ઇન 1879 થોમસ આલ્વા એડિસન is discovered the carbon filament in an oxygen free bulb is a glow but didn't burn up the 14 hours. So Edison is eventually produced the bulb and glow over the 1000 and the 500 hours. સો થોમસ આલ્વા એડિસન તમે જોઈ શકો છો એમનું ઇમેજ કે એમણે સૌથી પહેલાં જે છે પ્રયોગ કર્યો હતો અને 1500 કલાક ચાલી શકે એવા બલ્બનું ઇન્વેન્શન કર્યું હતું. સો મિનિંગ ઓફ ફેલિયર ફોર ધ થોમસ આલ્વા એડિસન ઇઝ I will not say I failed 1000 times. I will say that I discovered there are the 1000 ways to can failure. એમણે જે છે 1000 ટાઈમ્સ એમને એક્સપેરિમેન્ટ કર્યું, પછી એમને સક્સેસ મળી, તેમ છતાં એ શું કહે છે કે હું એવું નહીં કહીશ કે મને 1000 ટાઈમ ફેલિયર મળ્યું છે. એ કહે છે કે મેં 1000 ટાઈમ ન્યૂ વેઝ જે છે ફાઇન્ડ કર્યા છે. બરાબર છે. તો તમે આનાથી આઈડિયા લગાવી શકો છો કે આપણે ઘણીવાર લાઈફમાં એકવાર પણ ફેલિયર થાય છે તો આપણે એને મૂકી દઈએ છીએ, આપણે હાર માની જઈએ છીએ. બરાબર છે. પણ એમને હાર ન માની. કેસ સ્ટડી 2 ઇઝ અ હેનરી ફોર્ડ ફેલિયર. He burned through the all money from his first group of this investor with the producing a car. He eventually produced a car and raised the another $16,000 in share capital, but the Detroit auto company went bankrupt. In 1920, Henry Ford is resumed the updated and the Model T car and leading the sales for the all dramatically, and the Ford is tried to launch a political car but never succeed. જે હેનરી ફેલ છે તો એની ફોર્ડ કંપની છે તો એમાં પણ એને નુકસાન થયું, એના ઇન્વેસ્ટર એને મૂકીને વયા ગયા હતા, એના ઇન્વેસ્ટર બેંકરપ્ટ થઈ ગયા હતા, તેમ છતાં પણ એને હાર ન માની.
So contributors mantra of success is failure is a simple and the opportunity to being again. So this time more intelligently. So હેનરી ફોર્ડે કહે છે કે સક્સેસ જે છે તમારી લાઈફમાં એ સક્સેસ તમને જ્યારે મળશે કે જ્યારે તમે ફેલ થશો તો બરાબર છે. We need to not look very far. We have to recently witness for the some brave, brilliant Indians who have to display the essential quality of contributors. So they have to cross the disciplinary boundaries, never give up from the comfort zone positions in their lives and the contributor that the nation's well-being. કે આપણે ઘણા બધા એવા contributors છે ઇન્ડિયાના કે જેમણે પોતાના પોઝિશન માટે નહીં પણ દેશ માટે વર્ક કર્યું છે. So first one is Arvind Kejriwal. Joining the Tata Steel right after the graduation from the IIT Kharagpur and voluntarily resigned from the IRS, Indian Revolutionary Services, and Joint Commissioner of the IT Department and founded to the Parivartan, a Delhi-based citizen movement, and started the Public Causes and Research Foundation, and is praised to be a campaign for the RTI across the India, and the active participation in the movement for the encouragement from the Jan Lokpal bill. કે અરવિંદ કેજરીવાલ છે એને IAS ક્લિયર કરેલું છે, એમને આઈઆઈટીમાંથી પોતે સ્ટડી કરેલું છે, તેમ છતાં પણ એમણે પોતાની જોબને રિઝાઇન મૂકીને દેશ માટે વર્ક કર્યું છે. બરાબર છે. કિરણ બેદી, the first woman officer in IPS, then voluntarily retired from the post of Director General, host and the judge popular TV series Aapki Kacheri, then set up the Navjyoti Indian Foundation and the India Vision Foundation, one of the prominent member of the India against the corruption. કિરણ બેદીનું પણ તમને એક નામ ખ્યાલ છે કે એમણે વોલેન્ટરી ચેરમેન પદ પરથી એમણે રિઝાઇન કર્યું અને દેશ માટે આગળ આવ્યા હતા. Then Aruna Roy is resigned as a civil servant in the Indian Administrative Services and found the head of the Majdoor Kisan Shakti Sangathan, a prominent leader of the right of the information movement and the member of the National Advisory Council. So Aruna Roy is a one type of, we can say Aruna Roy, Arvind Kejriwal, કિરણ બેદી કે જેમણે પોતાની પોઝિશનને મૂકીને પણ દેશ માટે આગળ આવ્યા છે. બરાબર છે. તો they are the real contributors. So thank you very much. Thank you for watching this video lecture. Stay safe. Okay. Thank you very much. If you have any query, you can contact me from the any mode of communication.